Haoreibi Junior High School gi ozani amadi MT staff amaga loinara maheri sing Lairik Takpibagi Mahutta Ludo Sanaduna Leiramba Thengnare haina Manipur Students Federation gi maikedi gi phongdorakli ngasi Kwaketal leva MSF ki office apang thukpa pau gi mifam amada MSF ki General Secretary Sundar Kuman hai aikoi Lairik ningthina tamsi haiba campaign gi manung chana chatharakpa Manipur Students Federation gi thomi singi yengsin khongchita Imphal West JDO Wangoi gi manung chana leva Haoreibi Junior High School gi ozanupi ani amadi MTS oza amaga punsinduna maheri sing Lairik Takpibagi Mahutta Ludo Sanaduna Leiramba Thengnarakhibane Amaromdana school asiga Thengnare Leiriva Added School Haoreibi High School dana oza amana thawai yauna maheri sing Lairik takpi tambiramba Thengnaraki lengaki mahisang singdana oza singna thawa sadana amadi Added ki mahisangdana oza ama oibagi mathau fazana tawramba asida MSF na ang papoi asingma kaya asi mari leinaba singna kupna yengsinduna matik saba thabak paikhaningi haiki MSF na lengaki employee singki machama so sing lengaki mahisang singna tamhangadavani haiba wafam mamang thakti lautun lakli karing makhoi ki machama su sing lengaki mahisangda tamhanlabadi ngasi ozamo ina Ludo Sanaduna leithoklamloi haina phongdoki koi Lairik ningthina tamsi haiba campaign adugi manung channa yengchanba chachabani yamna laibak thibadi Haoreibi Junior High School hariba mahiloisang achi akhoi gi government gi mahiloisang ni hariba mahiloisang achi da akhoi gi oja mangale aduga non teaching staff ani amaga punna makoi taret laibagi manungda lairiba makoi khara asina mahiloising asi Lairik takpi tambirambagi Mahutta Ojani punjalaga loinana multitasking amaga punjalakanda da akhoi gi Ludo Sanaduna Leiramba aduni Thengnare base ngahaki urai parai gi pokumoina ojana mairoi oiriba akhoi da bawta pibira pasi yamna laibak thibani masigumba ojamo oibagi mathau tawdaba kaya asi mari leinaba singna chapchana action lokhat biu haiba MSF tagi thamjage adubu masida akhoi MSF na haijaning badi punna campus amada laiminara kanda eteptana thawa yauna leiramna kanda high school edit na tabadudana ojas amo oibagi mathau pangthoklamdaba haibasa masi mari leinaba singna kupna yengchan birakanda da chapchapa action ama lokhat piraga matungda asigumba kaya si thoktanaba mideng changbiu haiba wafam sisu thamjage